Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua, teman-teman mahasiswa semua. Kita sudah sampai pada sesi yang keempat. Pada sesi yang keempat ini, pokok bahasan yang akan kita bahas adalah tentang perencanaan kapasitas dan manajemen persediaan. Pokok bahasan adalah menghitung perencanaan produksi, kemudian kapasitas dan strategi ekspansi, biaya-biaya dalam manajemen persediaan, dan model persediaan untuk permintaan bebas. Kompetensi khusus yang akan kita capai pada sesi yang keempat ini diharapkan mahasiswa mampu menjelaskan kapasitas desain dan kapasitas efektif, dapat menghitung analisis titik impas, kemudian mampu menghitung biaya-biaya dalam manajemen persediaan, kemudian dapat menganalisis persediaan untuk permintaan bebas. Saya harapkan teman-teman mahasiswa semua berperan aktif dalam kegiatan diskusi pada sesi yang keempat ini, dan jangan lupa untuk segera menyelesaikan tugas 1. Bagi yang belum mengerjakan silakan dikerjakan, dan bagi yang diminta untuk perbaikan segera diperbaiki. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat.